Napparsimasut suliaritikkiartortarnerat Danmarkimiit akilerneqartalernissaat isumaqatigiissutigineqareersorlu kræfteqarlutik suliaritikkiartortartut atugaasa pitsaanerulernerannik kinguneqassasoq Neriuffiit Kattuffiannit naatsorsuutigineqarpoq. Neriuppugut soorunalimi taamatut massakkut isumaqatigiissuteqarnerat tamatsinnut iluaqutaassasoq. Pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Kangerlussuarmi sungiusartunik aamma takusaqarumaarpugut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Napparsimasut Danmarkimukarlutik suliaritikkiartortarnerat Danmarkimiit akilerneqartalernissaa kræfterlutik suliaritikkiartortartut atugaasa pitsaanerulernerannik kinguneqarnissaa Neriuffiit Kattuffianni siulittaasup Inger Eriksenip neriuutigaa. Napparsimasut Danmarkimi katsorsartikkiartortarnerisa Danmarkimiit akilerneqartalernissaa Neriuffiit Kattuffianni siulittaasup Inger Eriksenip ajoriffissaqartinngilaa. Ajorinngilarput, ajoriffissaqartinngilarput pissutigalugu nunarput Danmarkimut atasuuvoq suli. Oqaluttuarisaanermi pingaarutilittut taaneqartumik ministeriuneq Mette Frederiksen naalakkersuisullu siulittaasuat Jens Frederik Nielsen atsioqatigiillutik ippassaq isumaqatigiissuteqarput. Kalaallit napparsimasut Danmarkimi katsorsartikkiartortarneri Danmarkimiit akilerneqartalernissaat peqqissartut atugaasa pitsaanerulernerannik kinguneqassasoq neriuutigineqarpoq. Neriuppugut soorunalimi taamatut massakkut isumaqatigiissuteqarnerat tamatsinnut iluaqutaassasoq. Pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Kræfteqarlutik suliaritikkiartortartut qanigisaminnik ingiallerteqartarnissaat maanna unammillernarsinnaasartoq Danmarkip akissaqarfiginerussagaa Inger Eriksenip pitsanngoriaataasinnaasutut assersuutigaa. Napparsimallutik Danmarkimut suliaritikkiartortartut aammalu suliaritittariaqartartut ilaqutaasut ilagalugit Danmarkimukarsinnaaneq, inissaqartitaasinnaaneq, pitsaanerusunik atugaqartitaasinnaaneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq pineqarnissaa. Katsorsartittariaqalertartut utaqqititaasarnerat ilanngullugu eqqarsaatigeqquneqarpoq. Sukkanerusumik suliaritittussat suliaritinneqarsinnaaneri utaqqerujussuartariaarullutik taanna aamma pingaaruteqarpoq aamma atulersinnaanissaa. Kræfteqalersimallutik Danmarkimut suliaritikkiartortussat aammalu katsorsartittussat utaqqisarput aamma ilaatigut qaammaterpassuarni nunatsinni sullinneqarnerat aammalu Danmarkiminngaanniit sullinneqarnerat utaqqiterujussuaqqaarlugit aatsaat Danmarkimut apuutsinneqartarput. Danmarkip aningaasaliisussanngornera pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq pulaartoraarput. Anna Wangenheim tamassa. Qujanaq. Anna, allapputit anguniagarput atsiorneqarpoq. Angusaq sutigut iluaqutitaqarpa? Annertuumik nunatsinni peqqinnissaqarfitsinni ineriartortitassanut iluaqutaasussaavoq. Ullumikkut assersuutigalugu sivisuallaamik utaqqisarneq, nakorsiarniartarneq, ilungersunartumik killiffeqarnitsinni iluaqutaasussaavoq. Pissutigalugu aningaasat massakkut Danmarkimut akiliutigisartagarput, taamaalilluta periarfissaqalissagatta nunatsinni ineriartortitassatsinnik atissallugit. Kræfteqarlutik suliaritikkiartortartut atugaasa pitsaanerulernerannik kinguneqassasoq ilaatigut Neriuffiit Kattuffiannit neriuutigineqarpoq. Danmarkimut suliaritikkiartortut qanoq malugissavaat? Siullertut pingaaruteqartorujussuartut naalakkersuisooqatigiinni isigivarput kræftimik suususersisarnissaq sukkanerusumik taanna paasineqartarnissaat. Taannalu Danmarkimi peqqissutsimik naalakkersuisoq peqatigalugu aamma siunissami qaninnerusumik qanoq suleqatigiinnikkut taanna nunatsinni angusinnaaneripput eqqartortussaavarput. Taamaammat kræftip imminermini suliniuteqarfik taanna nukittorsassallutigu siunnerfigisatsinni ilaavoq. Suliaritikkiartornissamut utaqqisarneq ingiallorteqartarnerlu aamma aaqqiissuteqarfiginissaat takorloorpisiuk? Ja, massakkullu partiit tamarmik peqataatinneqarlutik uani peqqissutsimut isumaqatiginninniarnitsinni aallartisaleruttorparput. Tassanilu aamma apeqqutaasoq partiit allat qanoq kissaateqarlutik apuussaqarumaarnersut. Taamaattorli naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutitsinni ilaavoq ilaatigut kræftimik nappaateqalertartut pitsaanerusumik massakkut sullinneqarnerat qulakkeerniassallutigu. Taannalu piginnaanngorsaaneq annertunerujussuaq nunatsinni aamma inerisassallugu uagut anguniakkatsinnut ilaavoq. Taamaakkaluartorli oqaqqissuunga partiit tamarmik peqqissutsimik isumaqatiginninniarnitsinni aamma sapinngisamik siammasissumik kissaatillu naleqartitallu aallaavigisaanik isumaqatiginninniarnerit ingerlattussanngorparput siunissami qaninnerusumi aggersumi. Danmarkip akiliisarnissaa nunatsinni peqqinnissaqarfimmut qanoq malunniuteqassava? Malunniutaasorujussuussooq, kisianni aamma pingaaruteqarpoq oqaatigilaassallugu suli annertussusissaa killilersorneqannginnami imaluunniit eqqartukkatsinnut suli tigussaasumik killissaa sinaakkusersorneqanngimmat. Taamaattorli massakkut Danmarkimi akiliutigisartagarput minnerpaamik 150 millioninik ukiumut naleqarpoq. Taakkulu aningaasat massakkut danskit naalagaaffiata akilertalernissaanut matussusiiguni taava nunatsinni aningaasarpassuit taakkua nunatta iluani ineriartortitassatsinnut aningaasat uagut nammineq pigisatsinnik ineriartortitsinissamut atorneqarsinnaassammata annertoorujussuarmik pitsaaquteqartussaassooq. Qanoq ataqatigiissaarissavisi? Ataqatigiissaarissaagut ima ilaatigut peqqissutsimut naalakkersuisoq Sophie Løhde qaammatip tulliani nunatsinni tikeraartorisussaavara. Aningaasallu taakkua sinaakkusiorneqartussat eqqartoqqittussaassavarput. Minnerunngitsumillu kisianni aamma partiit peqatigalugit aningaasanut inatsisissamut suliaqarnitsinni aamma ilaatigut kalluarneqartussaassagami suliniutissat suut tigussaasut qulakkeerneqassanersut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq, qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujanarsuaq. Kangerlussuup Københavnillu akornanni toqqaannartumik 2026-mi aqqut ingerlateqqinniarlugu Air Greenland aamma Albatros Arctic Circle nutaamik isumaqatigiissusioqqammerput. Tamannalu Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip isumalluarfigalugu nuannaarutigaa. Borgmesterilli siunissamut ungasinnerusumut isumaqatigiissuteqarnissaq kissaatiginerugaluarpaa. Ukioq ataasiakkaaginnarlugu isumaqatigiissuteqartarneq ilaatigut siunissamut aningaasaliinissamut qulakkeerinninnerunngitsoraa. Taamaattumik kissaatiginarpoq nunatta avannaa eqqarsaatigalugu Kangerlussuaq Ilulissallu ataqatigiissillugit siunissamut ungasinnerusumut isumaqatigiissusiortoqarsinnaappat. Taamaattoqarsinnaagaluarpammi qularnanngitsumik Kangerlussuarmi ineriartortitsinissamut aningaasaliinissaq toqqissisimanarnerussagaluarpoq. Danmark aamma Kalaallit Nunaat aningaasarsiornikkut isumaqatigiissuteqarput. Ilisimatusartullu pissangatigivaa imminut napatittumik aningaasarsiornissamik kinguneqarumaarnersoq. Naalagaaffiup tapiissutaasa saniatigut Danmark 1,6 milliardit koruuninik nunatsinnut aningaasaleeqqinniarpoq. Danmarkip aningaasaleeqqinnera pivoq qineqqusaarnermi namminiilivinnissaq sammineqangaatsiareersorlu. Det er klart, at når man skal bruge penge udefra for Inuiaqatigiit ataqatigiissinnissaat anguniarlugu avataaniit aningaasanik pisariaqartitsigaanni namminersulivinnissatut nipeqanngilaq. 1,6 milliardit koruunit danskit naalagaaffianiit nunatsinnut tunniunneqarniartut peqqinnissaqarfimmut attaveqaasersuinermullu atorneqarnissaat aamma pilersaarutaavoq. Jeg tror, at de fleste i regeringen i Nuuk Ilimagaara Nuummi naalakkersuisuni aningaasat Bruxellesimeersut nuannaarutigigaat. Taamaasillutik Københavnimiit isumalluuteqarneq annikinnerulissammat. Peqqinnissaqarfiup nunallu attaveqaasersorneqarneranut aningaasaliisoqarnera aamma iluarpoq. Taamaattorli aningaasat tiguinnarnissaat ajornakusoorpoq. Aningaasaqarnikkummi isumalluuteqarnerup nangiinnarneratut misinnarpoq. Aningaasaliissutigineqartut peqqinnissaqarfiup saniatigut Ittoqqortoormiini mittarfiliornissamut Qaqortumilu umiarsualiviliornissamut aamma atorneqarnissaat siunertaavoq. Spørgsmålet er, om der kommer lige så meget økonomisk udvikling ud af en lufthavn i Ittoqqortoormiit. Apeqqutaavorli Ittoqqortoormiini mittarfiliorneq Qaqortumilu umiarsualiviliorneq aningaasarsiornikkut siuariaataasanersut, soorlu taamatut Ilulissani Nuummilu mittarfiliornerit isumalluarfigineqartut. Attaveqaasersuinermulli aningaasaliinerit iluaqutaassanersut maanna suli oqaatigiuminaatsinneqarpoq. Det giver formentlig nogle bedre servicemuligheder for de borgere, der er der. Taakkunanimi innuttaasunut pitsaanerusumik sullissisoqalersinnaavoq. Tamannali pissutigalugu aningaasarsiorneq siuariaateqassappat suli annertuumik aningaasaliisoqartariaqarpoq. Af den mulighed, der så opstår. USA-mi Utahimi naalagaaffiup unnerluussisussaatitaasuata Charlie Kirkimik toqutsisimasutut pasisaasoq toqumik pillagassanngortinneqarsinnaasoq unnerluussisussaatitaasup Jeff Grayip marlunngornermi oqaatigaa. Tyler James Robinson. Tyler James Robinson piaaraluni Charlie Kirkimik toqutsivoq. Pisumi inunnik allanik Charlie Kirkiunngitsunik toqutsinissamut navianartorsiortitsivoq. Maluginiaqquneqarporlu taama pinerluuteqarneq Utahmi inatsit malillugu toqumik pillagassanngortitsissutaasinnaammat. 3-207.7. Toqutsisutut pasineqartoq Tyler Robinsoni katillugit pisunut arfineq-marlunnut pasillerneqarsimasoq CNN-ip paasissutissiissutigaa. Trumpimik illersuisoq Charlie Kirk 31-nik ukioqarluni Utahimi septembarip qulingani ataatsimeersuarnermi aallaanneqarluni toquvoq. Donald Trump nuliilu First Lady Melania Tuluit Nunaannut ippassaq unnukkut tikipput. Donald Trump Amerikamiut præsidentiini kisiartaalluni marloriarluni kunngikkormiunut qaaqqusaasoq nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Tikeraat kunngikkormiunit qaaqqusaaneranut atatillugu persuarsiutigineqarpoq. Tikeraalli tikinngitsiartut kinguaassiuutitigut pinerluttuliorsimasup Jeffrey Epsteinip Donald Trumpillu assinga illussaarsuup silataani Windsor Castlemi Tuluit Nunaanni isummanik siaruarterinianit nivinngarneqarpoq. Innuttaasullu tikeraanik tikilluaqqusinnginnertik assilianngorlugu nittarsaasillutik. Taamaattumik tikeraat assigiinngitsutigut qisuariarfigineqarput. Sakkutoorpassuit ulluni makkunani nunatsinni sungiusaqatigiinnerat Arctic Lightimik taaneqartoq ingerlanneqaleruttorpoq. Kangerlussuarmi ullumi sungiusartoqarmat suleqaterput Kaapa Olsen najuuppoq. Massakkut Kangerlussuup mittarfianiittugut soorlu immaqa takulaarsinnaanngissi, tassa ullaaq tamaanga tikippugut nunanit allanit tusagassiortut sakkutuullu peqatigalugit. Ullaap tungaa mittarfimmi maani takussaapput franskit sakkutuuisat timmisartorsuat kiisalu sorsuutit F-16-it pingasut Danmarkimi pigineqartut. Helikopterit Nuummiit tikeriarmata Kangerlussuup avannaatungaanukar-pugut, tassani Sermersuup eqqaani sakkutuut qallunaat tyskillu sungiusartut isiginnaarlugillu malinnaaffigagut. Pisut sukkasoorujussuarmik ingerlapput, tassani seqqortaartoqarpoq aallaasini tassa maskingeværit aammalu sniperinik seqqortaartut malinnaaffigivagut. Sukkasoorujussuarmik ingerlapput, tullianut ingerlaqqikkatta aamma franskit qallunaallu aamma qilersuinernik allatigullu immaqa ikiuisinnaasunik, ikiutaasinnaasunik sungiusartut aamma aqqusaarlutigit. Taamaalisinnarluta svenskit sungiusarfiat maani Kangerlussuup aamma ilaaniittoq, taavalu qallunaat aamma sungiusarfiat aamma alakkallatsiarpagut. Uani sungiusaqatigiinneq saarsuarmi siunertarineqarpoq, uku nunat soorlu Frankrigit Tysklandillu Issittumi ikiunnissaminnut arlaatigut piareersimanissaminnut aamma misileraanerminni ilikkagaqarnissartik taavalu avitseqatigiinnissartik anguniarlugu ulluni makkunani Sisimiuni Nuummi aamma takussaalluinnartut sakkutuut tamaani sulilaaq. Danmarkimi, Sverigemi, Tysklandimi Frankrigimilu sakkutuut sapaatip akunnerani matumani nunatsinni sungiusaqatigiipput. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.